Bon, awe nos tabata tin un dia magnífiko, pasobra awe tabata e dia ku nos a inisiá 21 hóben ku a bin join nos organisashon. Anto esaki ta algu ku ta hopi bunita, pasobra esaki ta nifiká tambe, esaki ta nifiká inmediatamente e inisio di un un trayektoria ku nan ta bai drenta den dje, den nan parti den nan desaroyo komo hóben. I hopi importante den e parti di desaroyo aki ta pa representá tambe e bos di nos hóbennan. Di e manera ku e tratadonan ta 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 indiká, asina nos ke pa e hóbennan, pa e hóbennan ta liber pa por ekspresá nan nan bos. Mi tin ku bisa di nos komo direktiva, ya nos tin awor ku nos tin a sintá, esaki ta promé bia ku nos ta hasi ofisialmente. Esaki ta algu ku tabata tin hopi tempu ku tabata wardando i ta p'esei nos a tuma, nos a traha hopi duru, e direktiva i e staf a traha hopi duru pa nos por kuminsá un proseso serio kaminda ku nos ta bai duna nos hóbennan di Aruba un oportunidat. I asina ta bai tin hopi kos mas ku nos ta bai ofresé e hóbennan di Aruba i ta p'esei awe nos ta kere hasi el ofisial no ma un kaminda ku ta bunita ku ta manera nos parlamento i nos ta hopi gradisido ku parlamento a permití nos tambe di ta den nan kas pasobra einan ta kaminda ku na final di dia nos ke pa nos hóbennan yega i i den un den un futuro di por ta un representante di nos pais. E ta e ta hopi grandi. Por ehèmpel un di lokual ku nos ta zòrg p'e ta nos tin algun pilarnan fundamental pa e hóbennan. Kaminda ku unu nan ta pasa den un proseso di edukashon i desaroyo. Banda di esei nan tin oportunidat di bira un parlamentario hubenil. Nos ta bai tin loke nos ta yama e gobièrnunan hubenil kaminda ku nan por bira minister hubenil tambe. I den e proseso na un edat un tiki mas grandi, ora ku nan e hóbennan ki bira un mas grandi despues di diesocho aña, nan por asta bira mentorsnan di e organisashon pa sigui guia e hóbennan. Ke men e trayektoria ta inmenso kaminda ku nos lo por ofresé e hóbennan di Aruba. Bon, e en prinsipio ta ku e hóbennan ki ta nos nos kriteria ta ku entre 12 ku 24 aña nan ta keda den e organisashon. So esaki ta brinda nan, por ehèmpel hóbennan entre 12 ku 17 aña nan ta bai traha den proyektonan huntu den desaroyo di loke ta trata por ehèmpel nan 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 edat. Pero tambe nos tin e hóbennan entre 18 ku 24 ku ta sigui den e organisashon i nos tin proyektonan spesífiko pa nan tambe por sigui den nan desaroyo den organisashon. Ke men promé ku 24 aña sigur tin espasio hopi grandi i despues di esei nan por asta sigui komo un mentor den nos organisashon. Sigur ku si. Mi ke gradisí naturalmente mi direktiva i tambe e staf ku a traha hopi duru pa e dia aki. Muy prinsipal e mayornan, e mayornan ku ta duna e sosten i stimulá e hóbennan pa ta partísipe den un organisashon manera Parlamento Hubenil. I p'esei di biaha mi ke manda invitashon tambe tantu pa mayornan komo hóbennan ku ainda no a join, tin oportunidat pa bo join, hasi uso di esaki. Hasi uso di oportunidat, nos ta abiertamente, nos ta warda bosonan. E ta un kaminda bunita, e ta un kaminda di desaroyo i ku hopi oportunidatnan tantu na Aruba komo internashonal. Asina ta ku nos ke gradisí tur hende ku a duna nos un aporte, nos Parlamento di Aruba ku a duna un aporte, nos nos parlamentarionan tambe ku a asistí awe tardi i nos ta asina gradisido pa e futuro ku nos ta mira den Parlamento Hubenil.